Mandi e benvignûts a Blecs. Ciao e benvenuti a Blecs, pillole di friulano. Oggi impariamo a conoscerci. La frase "Io vivo a Udine" in friulano si dice jo o vîf a Udin. Jo o vîf a Udin. Jo o vîf a Udin. La frase "E tu di dove sei?" in friulano si dice e tu di indulà sêstu? E tu di indulà sêstu? E tu di indulà sêstu? La frase "Io vengo dal Canada" in friulano si dice jo o ven dal Canadà. Jo o ven dal Canadà. Jo o ven dal Canadà. Bene, ora ripetiamo insieme. Jo o vîf a Udin. E tu, di indulà sêstu? Jo o ven dal Canadà. Bene, grazie per averci seguito. Si viodìn, mandi.